lamsago khagnang mukmuti be nai tongnai khapangni takoktai bukuksong norok tini o jaga buskango banner kotoma nugui mungkana loko kuthumung panda sasiram bari school ground tini o jaga bubagra phainani bagui he kapa bubagra no rihinjak ni bagui tini o jaga belai no lukurok bubagra no nasinglai tonglayo phiaba abo haikana tini norok no phunungani bagui o jaga bo chung mukmuti be phai sokpaijak phiaba khapangni takoktai bukuksong norok yang nasikang ke norok naimanna lukurok botol phele tongmai abo haikano jini pandano cengsinai nasingi tongmani khapangni takoktai bukuksong norok nugui manna lukurok botol himi phai tongmai mani phiaba bubagra tabo bo sokpaiyako bubagra tai kisani bisini bagainya phiaba khapangni takoktai bukuksong norok nugui mankana chini mampliwo belaino tini salsala kostema amnai khalai tongmani first time jini o hane jini khachuksa jini ha bubagra phaiba woi kosto singai bubagra no naina phai tongmai mani norok jotno nugui tongna khapangni takoktai burirani saitia burirok asubi khapangni takoktai bukuksong norok terek kha am phunungani bagai sai tongnai khapangni takoktai bukuksong norok nai tongdi Belantia Beskanu Puricino yang Burai Mutara Asumai Zagawat Landi khapangni takoktai bukuksong tai kisani bisingono norok no Jini ha bubagra phaimani Sopera naik tonggai kandara Sultabak jini pandano cengsinai Angkabay pindeng berjawa Jini o para dibuat gana Jini berasuk khapangni takoktai bukuksong norok lukurok belaino hohom dodong khai tini khalai tongmani norok nugui tongna abo haikano tini tai kisa jorani bisingono tini bubagra phai sokbaina naikha amoni bagai lukurok belaino hohom dodong khai himbo to khimlai phai tongmani norok nugui tongna khapangni takoktai bukuksong kham bai tamu bai khai hom dodong khai borok phale tonglayo khapang lukurok phai tong khapangni takoktai bukuksong bubagra no nainani bagai